Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mawa ndi tsiku lopambana kwambiri komanso tsiku losayolidwa mu mbiri ya chipani cha Congress Party. Tsiku lopambana chifukwa ndi tsiku limene tikhale tikupereka manifesto yathu yatsopano yochokera mu chaka cha 2025 mpaka na 2030. Manifesto imeneyi ndi manifesto imene ikubwera kudzapitiriza ntchito zabwino zimene achakwera aziyamba mdzikomo. Maziko amene akhazikitsa mu ntchito zambiri zachitukuko zimene zikuonetsa kuti zili ndi tsogolo labwino. Koma tsopano tikufuna kuti Malawi akhale odzidalira pachuma, Malawi akhale kuti wina aliyense azisangalalamo, komanso tizitha kuwapatsa Malawi ntchito zimene boma limayenera kupereka kwa anthu awo mu nthawi yace. Pali ntchito zambiri zimene manifesto imene itakafotokoze mawa. Tsono mawa tikakhala ndi nthawi yofotokoza manifesto imene Malawi Congress Party ndi Dr. Lazarus Chakwera akwanitse kuchokera pa 17 September mpaka na 2030. Tikakamaliza pamenepo tikakhalanso ndi nthawi imene tikachite launch campaign yathu imene tikuti ndi kampeni yapamwamba, kampeni yosachita ziwawa, kampeni yofunira kuti Malawi apite mchitsogolo polemekeza ufulu wa democracy. Koma ndi kampeni yoti mwina zimene zichitike mawa sizinachitikepo bwino. Wakhala zoyimba zosangalatsa, wakhala magulu amakolo athu, komanso pali zinthu zina zapadera zimene zikachitike zimene zikasangalatse kwambiri anthu. Koma ndi kampeni yokhudza kwambiri chigawo chapakati komanso chigawo chakunyanja. Pamene lachiwiri Sabata yomwe ino Malawi Congress Party ikhale kupanga launch campaign kuja ku Mzimba pa Mzimba Stadium. Kampeni imene ndiyo yokhudza anthu a chigawo chakumpoto. Ndipo zonse zimene zochitika kuno zikachitikanso kumeneko. Ndipo pachisanu pa 25 tikakhala kwa Ngabu kuchikwawa pa Ngabu Admark kumene nakonso tikachite launch campaign yokhudza anthu a chigawo chakumwera. Ndipo kuomba mkota kwa zonse tikamalizitsa ku Mangochi Stadium loweruka pa 26 July pamene president akakhalanso ali kumeneko kupanga campaign launch ya pa region yokhudza anthu a chigawo chakummawa kapena kuti kunyanja koma chakummawa. Ndi nkhani yosangalatsa kwambiri. Koma ndikambe kwambiri za tsiku la mawa. Tsiku la mawa kummawa kudzakhala mbibiti ndawala za Chinyamata zozungulira boma la Lilongwe kapena za Central Region. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.